tini 6 August kwraksa Korbuk RD Block BHC PDF phan bai joto hoda okra rokno thwngmung eba carrom board tei football bakjakha. Satai kwlaio joto dophanino hoda okra rok tongo. Sanani thangkhe Debbarma, Riyang, Tripura, Chakma, Jamatia, Mog, Murasing, Uchui tei kubuni bosongni Bengali tei Muslim bo tongo. Tini o hoda okra rokno o thwngmung eba carrom board tei football no yapharwi rwkha BHC Vice Chairman borom gwnang Pranab Tripura tei BDO Subrajit Pal. Puila hambai chini joto koktwng thumnai bedekni chini Korbuk Press Club rokno. Tini belai khe chini chikonsa yapharmung phungmano tini joto community ni leader rokno ba somajpati rokno chwng chikonsa chini yapharmung Korbuk block ni under o kaisa carrom board, duita football khe chwng joto jara chini Korbuk RD block ni bisingo tongnai somajpati rokno chwng bongno hand over khaikha. Chini BDO ni chaitongmung tai chini BSC ni ani chaitongmung tai chini Boro Babu chini block ni bini chaitongmung joto ni chaitongmung bai chwng kisa manwi yapharmung kha. আচ্ছা, সবচেয়ে প্রথমে আমি thank you জানাই সবাইরে, আজকে সবাই আমার এই করবুক আরডি ব্লকে এসেছেন। আমরা আমার honourable vice chairman এবং আমরা ডিসাইড করে একটা করেছি যে আমরা sporting activities promote করার জন্য আমাদের ব্লক থেকে PDF fund through আমরা বিভিন্ন কমিউনিটিসকে আমরা ডিস্ট্রিবিউট করেছি আজকে এই দিনে স্পোর্টিং অ্যাক্টিভিটিস যাতে প্রমোট হয়, স্পোর্ট অ্যাক্টিভিটিস।